Selamat sore. Hari ini saya kedatangan satu paket dari Bukalapak. Saya beli paket ini karena selama seminggu ini lagi nyobain hobi baru, yaitu pesawat drone. Tipenya MJX B2W Wi-Fi. Nah, si drone ini memang tidak punya gimbal ya. Jadi dia kalau mengangkat action cam dia harus ada tambahan. Nah, sementara saya sedang pesan barangnya dari China, cuman waktu itu beli di AliExpress, belum nyampe sampai sekarang. Nah, saya iseng-iseng pengen coba modifikasi setelah lihat beberapa video di YouTube lain, bisa pakai diikat si action camnya. Nah, ini kita coba lihat apa aja. Sebenarnya nggak cuman untuk drone ya, saya pesen beberapa item lain sih biar dapat free ongkos kirim di Bukalapak. Oke, kita buka ya. Oke. Nah, ini isi paketnya lumayan rapi ya. Ini saya beli dari Bukalapak. Packingnya juga lumayan oke. Saya nggak tahu apa ada bubble wrap atau enggak ya. Coba nanti kita lihat. Saya sih cukup rutin beli di Bukalapak ya, karena ya ada beberapa gimmick yang menarik. Misalkan ada cashback, ada nego, kemudian juga pengirimannya macam-macam dan lain-lain sih ya. Tapi ya balik lagi, suka-suka dimana sih beli produk atau beli barangnya ya. Oke, ini sebentar. Apa aja ini ya. Oke, ya pakai bubble wrap juga ya, rapi. Nah, saya waktu itu beli apa ya, coba saya cek ya di list pembelian waktu itu. Nah, saya cek list pembelian saya waktu itu. Oke. Nah, ada 4 barang ya saya beli itu. Pertama itu mini tripod mount adapter, harganya satunya Rp6.000 ya. Saya beli 3 ya, total Rp18.000. Kemudian juga ada rotary clip mount buat action kamera, buat tambahan ini biar nanti mungkin si action kameranya bisa kita taruh di atas, kita klip sesuai kebutuhan ya klipnya. Ini yang mini tripodnya nih, saya beli 3 mini tripodnya. Lalu ada ini yang, karena ini saya beli cuma Rp2.000 aja ya, karena saya beli buat melengkapin biar dapat ongkos kirim. Waktu itu belanjanya sekitar 80 ribuan lebih dikit lah ya, karena waktu itu kurang, nggak bisa gratis ongkos kirim. Saya tambahkan ini jadi 2.000, jadi dapat ongkos kirim ya. Cerdik-cerdiknya konsumen aja ya, untuk bisa dapat gratis ongkir dan lain sebagainya itu. Oke. Nah, ini yang mau saya pakai rencananya untuk dipasang di action cam drone MJX B2. Nah, ini ada klipnya ya, ada pengikatnya sebenarnya. Ini nanti saya ikat ke body drone-nya itu sendiri, saya ikat, baru ini digantung. Nah, cuman saya lihat beberapa review YouTube lumayan berhasil juga, cukup kuat lah. Karena ada beberapa kejadian kalau pakai gimbal MJX B2W katanya nggak kuat. Tapi ya kita lihat nanti bisa stabil nggak, lalu berapa lama
dia bisa ngangkat action cam. Biasanya kalau terbang normal nggak ada angin, B2W MJX ini lumayan lama juga, bisa sampai 13 menitan lebih lah. Pernah dites gitu, kalau anginnya gede 2 bar baterainya sudah bunyi notifikasi, ya sudah mulai habis lah, kira-kira gitu. Nah, ini alat-alat yang sudah saya beli di Bukalapak, ada 4 item ya. Nanti coba saya pasang masing-masing item ini di sesuai kebutuhannya ya. Oke, sekian dulu reviewnya. Terima kasih sudah menyaksikan. Jangan lupa subscribe. Salam.